Otherwise, Mr Speaker, Bon apremidi tou dimoun. E mersi pour zwenn nou pour travay apremidi. Mon apel Onorab Waven William. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi tou dimoun ki a lekout. Mr Speaker, dan konteks mon diskour, i relevan pour mwan sit ankor Eklezyas sapit 7, verse 14 dan Labib. Mon site, “Dan botan, rezouir, e dan movetan, konsidere, Bondye in kree enn a lot, e zonm pa an kontrol son desten.” Mr Speaker, mon pou dakor avek Onorab Gill ki apre movetan i bezwen annan botan. La i pa lemoman pour rezouir, me pour konsidere koman en pep, pa pour rezenbe, boykot, konplent, ouswa travay pli dir pour sirmont defi e diriz ver target 2023 pour repran nou lavi normal. Swa i ek nou, an deor nou zonn konfor pour repozisyonn pei e nou menm ekonomikman. Mon remersi Bondye an premye lye pour provizyon ki i pou fer anver prozeksyon Bidze 2022. Mon dir mersi pour tou travayer Seselwa dan sekter piblik e prive, koman fasilitater e koman antreprener pour kontribisyon ki zot in e pou fer senserman dan sa partenarya pour redres lekonomi pei. Mr Speaker, fas ek bann fo propagann e anfas ek serten bann move lentansyon e lenfliyans malisye la deor, i enportan ki nou met realite dan perspektiv e dan konteks. Si nou pa pridan avek ki e avek kwa nou pe konpromi, zot kapab kout nou pei ser e fer ditor nasyon Seselwa e satisfe zis serten ego serten politisyen rankinen. Koman politisyen responsab e determinen, anfas ek difikilte ekonomik, nou devwar merit edik sa pep pour konpran e aksepte lozik. Gouvernman koman fasilitater bezwen vin pli proaktiv e pli frekan pour met pep azour ek direksyon e desizyon ki zot pe pran anba sa prensip latransparans, espesyalman pour donn konfyans e donn lespwar, Mr Speaker. Bann diferan brans reprezantan lepep ki senser e konpran kwa ki bezwen ganny fer, tel parey sosyete sivil, linyon travayer, parti politik e dirizan relizye, bezwen form parti sa legzersis ledikasyon an partenarya ek Gouvernman pour asir sa zefor komen ver redres lekonomi. Pa devret annan divizyon ouswa konpromi lo sa size, Mr Speaker. I malere ki lenformasyon pe ganny distort, swa akoz azanda personnel, swa lanvi pour destabiliz pei par serten ki pran plezir pour prezant realite an deor konteks. Keksoz pli regretab, Mr Speaker, se letan imen i depriv son laservel pour fer sa ki byen, refize rekonnet e aksepte realite akoz zot konfor in ganny destabilize atraver eleksyon zeneral demokratik. Wi, ou annan drwa lekspresyon lib, ou annan drwa asanble e ou lib, me ou liberte pa devret pe afekte drwa lezot otour ou pour fer e pans sa ki byen. Alor, si ou responsab, ler ou responsab, eski nou servi sa ki mwen entelizan pour vin sa pon ouswa sa baryer pou maske nou vre lentansyon sabotaz e rebelyon. Frer e ser Seselwa, ti realite ki Zanvye 2021, Gouvernman ti bezwen pran loan apre loan pou asir saler travayer dan sekter piblik, pou garanti lasistans pou nou sitwayen aze, asir lapey carer, sipor pou kous popilasyon otreman kapab e vilnerab, fasilit serten kredi pou biznes, kontinyasyon letid liniversiter nou bann zenn pos-segonder, asir kontinite dan akse ledikasyon pou nou zanfan e servis lasante pou tou. Finalman, pou fonksyonnman zeneral Gouvernman. Det Sesel ti'n depas 100% limit e ensoutenab defisit ti'n defons plafon, Mr Speaker. Mon krwar pa si Seselwa in oubliye bann parol Gouverner Labank Santral ki ti pe dir e kontinyen dir vizavi nou det e ki Seselwa an zeneral, enkli Gouvernman, bezwen vin pli pridan dan son fason depanse. Mr Speaker, erezman ti en benediksyon ki Sesel ti lans dan en progranm agresiv vaksinasyon a tan, ki byen boner in permet nou ouver frontyer e viziter etranze, ki ti primordyal pou relans premye pilye nou lekonomi, Mr Speaker. Priyorite Gouvernman sete pou stabiliz sekter finansyel e lekonomi Sesel. Mr Speaker, nou rekonnet e aksepte ki sekter prive i moter lekonomi. Alor mon demande ki sa konsiltasyon frekan i ganny fer ek sekter prive pou ankouraz e siport li pou grandi e kree plis larises. Mon ankouraz Gouvernman pou vin pli atantiv koman fasilitater dan sa moman tranzisyon ek letap devlopman sekter prive e pou pous e pou adres bann problenm pli direk olye par pti doz. Mon pe demande ki Gouvernman, bann labank komersyal e Labank Santral zot vreman konpran difikilte ki plizyer kous sekter prive pe fer fas avek e pou sey tou posib pou deblok kredi. Tenan kont ki si moter lekonomi pa lwile ouswa ganny loksizenn, masin pou siz ouswa perform pa anba vre potansyel. Annou donn en pli meyer deal sekter prive. Anba sa prensip, pran desizyon e fer aksyon, annou siport motivasyon, me pa touy linisyativ. Dan sa direksyon, mon felisit NISTI pou zot akonplisman dan sa konteks e lev nivo kreativite e inovasyon dan nou zenn. Mon demande ki sekter prive i regard sa pli pre ek loportinite pou envestir. Mr Speaker, si lenvestisman en antreprener, evalyasyon i plis ki 12 milyon roupi, e later i pou Leta, kwa ki difisil pou deblok en loan 1 milyon roupi pou sa endividi? Akoz fodre i kontribye ankor larzan pou ganny en loan? Oli lozik par deryer sa? I pa fer sans, Mr Speaker. Mon kapab donn plizyer legzanp. Pa fini, lekel ki antre dan fre, letan perdi e resours gaspiye sa envestiser? Labank, lo son kote, li i ti pou sarz ou lentere ouswa sirsarz. Me oli refund pou sa ki sa envestiser in perdi atraver letan gate ki osi annan en valer? Mr Speaker, mon vwar ki nou lendistri touris pe ganny menase ek bann aksyon vol lo lans, dan loto e dan vwazinaz. Mon apresye zefor ki lafors lord e lape pe fer. Mon osi remersi manm piblik ki pe donn sipor. Mon demande ki lotorite atraver sa Bidze zot donn nou bann zonm ek fanm dan liniform bon lekipman e adekwat pou travay avek. Tenir kont ki i neseser bon fasilite transportasyon pou rapid response, me pa bann transpor ki kas tousel e kot pyes napa. Frer e ser Seselwa, annou antoure pou kontinyen deal ek sa problenm a nivo lafanmir, dan kominote e pei, ansanm nou kapab fer li. Sa viziter ki'n pran en loan, sa viziter ki'n anmas son larzan, e sa viziter ki'n swazir Sesel koman son destinasyon prefere pou vizite, pou son sezour vin en kosmar kot i perdi pa zis son larzan, me bann dokiman personnel, i pa zoli ditou, Mr Speaker. Se an grann parti atraver zot depans dan pei ki lekonomi pe refer vitman e pe permet met manze lo latab en mazorite fanmir Seselwa. Msye Speaker, anver lanfaz pe ganny mete lo sekirite alimanter e sa lanvi pou ogmant prodiksyon agrikol, anba ansyen Gouvernman in annan plizyer gran plan e plan stratezik, realite lo teren ti lekontrer. Mon demann Gouvernman, la lefe ki restriktirasyon in arive dan sa Minister, mon demande ki sa Minister i fer en lodit kontinyel pou asire ki i annan bann zofisye apropriye dan pozisyon kle pou asire ki sa sekter i vwar sa diferans dan lapros. Sa problenm napa resours dan stor lagrikiltir, sa problenm enserten par serten o zofisye ki merit donn en larepons e ofer en solisyon pa pe fer li. Fodre diskontinyen. Nou pa kapab annan travayer dan stor lagrikiltir ki napa leksperyans procurement, kot koz retar dan peyman e pou asir stokaz apropriye. Nou pa kapab annan vander stor ki pa konn diferans pyes tiyo e dir ek fermye ki sa kalite legren coupling zot pa'n zanmen fer vini. Pa kapab les lotel anbet nou lo rezon akoz zot bezwen enport legim ki nou annan lo marse e nou pa kapab dir ki i annan ase. Msye Speaker, konsiltasyon ek fermye, kan rapor meeting pou swivi lo desizyon ki'n ganny pran pou reste lo zis papye. Dan sa direksyon, mon demann Minister konman fasilitater pou travay akote fermye, me pa an konpetisyon ek lasosyasyon, me donn sipor neseser pou pous sa bann prodikter pou fer pei realiz son target. Msye Speaker, atraver sa Bidze, mon ekspekte ki sa plan reform dan ledikasyon i demare. Ki en lodit i ganny fer pou asire ki bann teknisyen ki pou enplimant sa bann reform zot konpran byen, akoz piblik an zeneral pa'n apresye konnen ki nivo ledikasyon nou bann zanfan lo serten size enportan. Nivo on average i pa akseptab, Msye Speaker. Nou anvi vwar pandan sa manda demars i ganny fer pou amelyor sa sitiasyon. Leskiz ouswa blanm pa pou koriz sa lenzistis anver nivo laprantisaz. Msye Speaker, prezan anver sa prozeksyon sonm Bidze 10 e kek bilyon ki pou ganny depanse pou lannen 2022, mon pa pou dir an tro, me ki bann diferan lazans Gouvernman, zot bann travayer, zot set bann target personnel ek Bidze ki zot gannyen. Ki bann swadizan supervisor e managers dan zot diferan rol zot delivre. Bezwen asir lefikasite e progre dan satisfer zot kliyan e silvouple azir en pe pli fran ek lenformasyon. Pa kree lekspektasyon ler zot konnen pou napa ouswa i pa posib. Pa anmenn politik United Seychelles dan travay pou fer krwar e tir keksoz dan konteks. Fer pep fristre kont Gouvernman, kont gouvernans. Mon en pe konsernen akoz dan sekter piblik e prive i annan aktivis e siporter lopozisyon United Seychelles, e dan zot kongre resaman, zot in ganny dir fer politik partou, menm dan travay. Menm apre ki Prezidan Larepiblik in dir ki zot politik kit kot zot, letan zot vin deservi sa pep ki pe trimouse e pe pey zot saler. Msye Speaker, nou'n annan leksperyans menm avan ki zot in piblikman dir sa. Ler pou deal ek zot, pou annan leokri viktimizasyon, parey pe ganny promote dan konferans lapres. En moman, nou pa dan linyon, pli tar nou afilye. Sa, zot pe kanmoufle an misouk, Msye Speaker. Msye Speaker, mon konsernen akoz mon anvi ki alafen 2022, nou lekonomi i fer ankor pli byen. Ki nou kad saler Gouvernman i anvi enplimante, travayer Seselwa i gannyen son deal. Kot olye scheme allowance ki pa fer serten kalifye pou en loan, anba sa nouvo reform e nouvo Gouvernman, Seselwa a kalifye pou en loan avek son saler. Mon anvi ki sa Gouvernman i reisi, ki 13enm mwan saler ki sa menm kote ti fer Seselwa gannyen, kot nou'n bezwen put on hold, an 2023 i vin realite dan en fason pli zis, baze lo performans. Ki sa ki pe esper konpansasyon delo Lanmizer e fungus parmi lezot ankor, zot ganny rekour swa an 2023, swa 2024. Msye Speaker, be la United Seychelles pe dir aktivis anmenn politik dan travay. Seselwa, zot pe fer sa pour ed nou lekonomi agrandi ouswa pour retard progre? Annou zize pour nou menm. Zot anvi 13enm mwan saler? Zot anvi sa Gouvernman fer tou dan en lannen selman? Zot pe vin ek en politik dan travay pour kares nou, konmdir defen Prezidan René. Mr Speaker, warning in ganny donnen. Si lentansyon se vin met bar dan nou larou, si lentansyon se may nou zanbek e retard progre, pou annan konsekans. Sa, Mr Speaker, i pa en menas, me en warning an bonn fwa, akoz Sesel e lentere nasyonal, mon repete, akoz Sesel e lentere nasyonal i nou konsern an priyorite. Nou vwar sa lanvi fer dezord. Nou vwar sa lanvi boycott in konmans ek vaksen, apre louvertir frontyer, e la plakar tir sa boufon State House. Mon lafen, menm si i annan travay, Mr Speaker. Politik goute, anras lasyet manze, viktimizasyon sa manman trwa piti, boycott, vot kont plizyer Lalwa par Lopozisyon dan Lasanble, i demontre vre lentansyon pour azout fristrasyon, lakoler e rankin parmi sitwayen anver fo pretansyon, Mr Speaker. Dan plas zwenn ek nou pour met pasyan lekonomi Sesel an deor ward, zot pe zwe obor pasyan ek tou sort kalite varyan viris COVID pour agrav kondisyon pasyan e lekonomi Sesel. Ozordi, zot ankoler, zot ankor fermal partou, zot in rat sa sans pour koste, zot refize aksepte tor kolektiv atraver tou zot bann desizyon kolektiv, zot azanda personnel ki ti o sant devlopman, an fezan krwar anba propagann zonm o sant devlopman. Seselwa ti'n ganny ase ek zot mal zesyon larzan, zot pa'n fer otan letan resours ti annan dan botan, tel parey rezourd sa problenm polisyon Fairview, enkli anpes katastrof Lanmizer, bann proze lakaz ki ti kapab ganny fer, me ki'n ganny anvoye, ki ozordi fanmir ankor pe espere dan distrik Grand Anse Mahé. Menm rezourd problenm desarz lakaz ek kabinen, ki tou sa letan anba Gouvernman United Seychelles mon'n anmennen devan atraver kestyon e mosyon, ki Prezidan parti US i dir i deplorab. Wi, zot fason fer osi ti deplorab pour rezon akoz sanzman ti bezwen vini. Mr Speaker, be la prezan les sa Gouvernman travay. Parey zot ti kontinyen dir, les Prezidan Faure travay, me selman par deryer son ledo dir ki en weak president. Lekontrer se ki Prezidan John Charles Ramkalawan pe stand strong, pe pran bann desizyon ki pa popiler, pa akoz i pe rod vot, me i anvi refer lekonomi Sesel pour pep Seselwa repran son lavi normal. Menm Fon Moniter Enternasyonal, zot in etonnen ek rezilta remarkab ki dan en an nouvo Sesel in fer pour amelyor baz ekonomik. De lot kote, United Seychelles i kontinyen gard son latet dan disab e refize apresye progre ki pei pe fer. Pe pa note ki zot pe kontinyen dir ki Gouvernman LDS pa'n fer nanryen. Pli tar, kontradi zot lekor par anvi sa menm Gouvernman ki pa'n delivre pour donn tou e fer tou. Me si dapre zot lekonomi pa'n bon, akoz zot in oubliye sa fraz dan zot lepok kriz ekonomik 2008, letan zot ti pe dir ek Seselwa ki zot pou fer keksoz firamezir lekonomi i amelyore? Be la, zot in oubliye e refize konpran sa lozik. Be ki show e teat zot pe fer alor, Mr Speaker? Mr Speaker, rezilta sa zefor e demars pa ti pou pran plas si nou dirizan pa ti brav e stand strong anver pran bann desizyon e enplimant sa bann mezir ki neseser pour anmenn nou ver amelyorasyon nou sitiasyon defi ekonomik. Mon siport sa bann mezir akoz mon'n get pli lwen ki mon bout nennen ver semen soutenabilite. I apropriye osi pour mwan felisit tou Manm Lasanble ki'n siport pas bann Prozedlwa an sipor demars Gouvernman. Remersiman i osi al pour tou Seselwa ki malgre difikilte ekonomik dan son lavi, anfas ek defi ekonomik, zot konpran e pe solider ek sa bann reform ki pe aport bon rezilta. Mr Speaker, mon rol la se ede edik sa pep pour konpran sa realite. asire ki lentere sitwayen Seselwa e rezidan Grand Anse Mahé pe ganny tenir kont ver semen progre olye regresyon. Wi, i annan fanmir ki pe fer fas ek difikilte dan lakour. Sa ki ankourazan se ki serten pe bouze pou fer travay apre ler pou soutenir, e lasistans welfare i la pou sa ki merite. Bann ki pa travay pe ganny dirize pou pran en lanplwa, Mr Speaker. Sa i ankourazan. Mr Speaker, fas ek latas ki sa Gouvernman i annan, bann challenge ki devan nou, lensertitid ki an deor nou kontrol, anba moto Koste Seselwa, mon ti ekspekte ki nou ti pou annan en Lopozisyon ki debout akote zot moto, ver ed nou amelyor lekonomi Sesel atraver bann kanpanny, desizyon, aksyon, restriktirasyon e amann Lalwa neseser pou pozisyonn nou ver sa progre ki pep in temwannyen, bann teat dan konferans de pres, bann show isi anndan par Leader Lopozisyon, konman ansyen edikater, mislead, distort lenformasyon, tir keksoz dan konteks e kree konfizyon, azout fristrasyon lo sor sa pep. Mon rekonnet ki ler sakenn de nou pe aprann toulezour, i refize aksepte ki i pou ganny donnen leson dan sa Lasanble. I refize rekonnet ki sa Standing Order ki SPPF, Parti Lepep e United Seychelles ti amann li firamezir pou asir kontrol sa lepok lo Lopozisyon, ki ozordi letan lakord ki anmar bef nwanr in osi anmar bef rouz, i konplent. Me pa zot ki'n sey gard tou kontrol e Speaker pe servi sa menm Standing Order pou gard lord e lape. Sa i en leson ki fodre i aprann akoz son kan ki'n etabli sa lareg. Alor mon krwar la, atraver ou Mr Speaker, la mon krwar ou pe al tro lwen ek ou bann teat, ek ou bann show. Get real, annou ini pou asire ki wi, larises pe agrandi, ki an 2023 ansanm nou a redonn sa pep son lavi normal, odela pandemik COVID. Mr Speaker, mon konpran rasyonnel sa Bidze. Mon demann sekter piblik pou delivre e demann pep Seselwa pou reste ini pou asir bann benefis e target ki ganny zwenn an 2023. Pa ekout United Seychelles ki pe vin ek politik dan travay konmsi sa i pas avan ou byennet e avan byennet pei. Finalman, mon pou sit serten ekstre deklarasyon ki ou, Mr Speaker, dirizan nou parti e ozordi Speaker, ou ti fer dan nou manifesto pou eleksyon zeneral pei an 2020. Mon site, "Sa i demann en lapel anver responsabilite e ou volonte pou deservi sa pei. Akoz letan en keksoz i pou ou, ou pou pran ka avek, protez li e fer li vin pli meyer posib." Fen sitasyon. Mr Speaker, mon le remersi tou dimoun ki'n ekoute e ki Bondye i beni nou pei e nou nasyon. Mersi. Mersi Onorab. Mon apel Onorab Noline Sophola. Mersi e bonn apremidi Mr Speaker. Bonn apremidi tou Manm Onorab e tou dimoun ki pe ekout deliberasyon lo Bidze 2022. Mr Speaker, en lannen dan Gouvernman LDS, en lannen kot bokou promes pa ankor kapab ganny delivre. An rezilta, en lannen avek bokou soufrans e lensertitid. Vandredi le 12 Novanm, 9er bomaten, en nouvo Bidze 10 bilyon roupi in ganny prezante avek pep Seselwa. Ou ki dan lakour ki'n ekoute e dizer sa diskour. Ou konman en endividi, ki mannyer ki ou pou kapab dekrir sa Bidze? Mr Speaker, i enportan ki Seselwa i sitye zot e konnen ki kalite Bidze ki'n ganny prezante. Eski ti en Bidze kot tou dimoun i pou annan en par ladan? Eski ti en Bidze ki pou ed malere bouz devan? Ti en Bidze ki pou ed tou biznes prospere? Ti en biznes pou kapitalis selman? En biznes ki sa ki annan pou touzour annan? Oubyen en biznes ki pran ek pov e donn avek sa ki annan? Mr Speaker, i enportan ki pep Seselwa i mazin byen ki Bidze 2021 ti en total 11 bilyon roupi. Zot in ganny sans pou analize, viv li pou en an, an relasyon sirtou avek kou lavi. Mon demande, eski zot in apresye sa kalite lavi ki zot in pas ladan? Eski ti annan plas pou ou byen respire, byen dormi, pou ou kapab repran en lazournen travay? Mr Speaker, in ariv ankor sa moman kot tou popilasyon i anvi aprofondir zot lo lafason ki zot larzan pou ganny distribye pou lannen 2022. E sirtou lafason ki lekonomi pei pou fonksyonnen anba sa nouvo Gouvernman. Mr Speaker, e la pou lannen 2022, sa Bidze in ganny koup par 1 bilyon roupi. Sa larzan ti pou'n kapab amelyor lavi plizyer nou bann frer ek ser Seselwa ki pli vilnerab dan pei. Sa ti pou fer li pli byen reflekte sa moto ki sa Gouvernman in swazir pou travay avek, Sesel pou tou son zanfan. Non pa Sesel pou en pe son zanfan. Alor, fer ki tou Seselwa i a war zot dan sa Bidze. Mr Speaker, sa kou lavi dan Sesel pe annan tro bokou lenpak negativ lo nou pep Seselwa. Sa size pe domin laktyalite. Partou kot ou pase, kot legliz, lo semen, kot lopital, dan magazen, ou tann menm sanson. Sa lavi i ser. Kote ki nou pe ale? La kot bazar i apel pa pase. Pa zis zenn ki plennyen, dimoun tou laz. Mr Speaker, mwan mon konn lamizer. Mon'n viv li. Se pour sa rezon ki mon leker i desire par sa bann komanter. Wi, ser frer Seselwa, Sesel nou ti mizer. Nou'n goute sa mizer, me pa dan sa leta ki nou ete ozordi. Mr Speaker, i posib ki Minis pa frekant sa bann vilnerab, i pa al dan sa bann landrwa, i pa konn lamizer. Alor, i pa konn larealite deor lo teren ki mannyer i pase. Sinon, lapros Bidze ti pou lotreman. Pep Seselwa, ansanm, annou gete ki provizyon ki'n ganny mete pou amelyor kou lavi. Minis in koz bokou lo larive touris dan pei ki lafen Oktob 2020 ti annan 133, 966 touris ki ti vizit Sesel. Pandan sa menm peryod Avril ziska Oktob, deviz ki ti pas atraver nou sistenm banker ek biro lesanz ti'n monte lo en nivo sibstansyel pou ariv 336 milyon dolar. Fodre ki Minis i konpran sa byen. Lekel ki pe benefisye avek sa larive tourizm ek deviz? Mr Speaker, tou keksoz in monte dan pei. Manze in monte. Landrwa parey Retail STC lo La Digue, kot Digwa ti pou kapab ganny en konsolasyon, in fermen. E pour rezon ki pa valab. E wholesale osi i dan leral, akoz nou pa konnen ki pou arive avek byento. Pli pir, pri transportasyon marsandiz lo sa de zil i reste ankor en kosmar pour nou. Pri materyo konstriksyon i apel pa koze. Malgre ki Minis Finans ti fer en promes avek propriyeter bato kargo pour ed zot dan Lasanble, pov propriyeter taye anvoy tou le neseser, me sa pa'n zanmen materyalize. Plis kartel pe ganny ankouraze dan Sesel. En serten group boutikye i koz menm langaz pour fer monte pri marsandiz. Ler pou fer desann pri, zot pa konn koze ditou. Malgre ki deviz etranzer i desann, me bann pri komodite i kontinyelman monte. Pour serten bann komersan Sesel konmela, zot annan touzour vye stok. Pa kapab fer pri desann, zot kapab fer monte vye stok. Pep i plennyen, personn pa tande. Mr Speaker, mon pou donn zis enn de legzanp fakter ki pe pli afekte Seselwa. Pri bis in monte, taxi in monte, pri karbiran kot bann laponp ozordi i en pri, e lafen lasemenn pri i sanze, in monte. Me kan ki sa tanker avek nouvo karbiran ti arive en sel kou? Bann nesesite pti baba parey dile, diapers, pri i egzorbitan. 13enm mwan saler, apre ki tou ti'n ganny promet, prezan pou napa ditou sa lannen. Mr Speaker, ou le dir ti napa en pti granm pou adousi leker sa bann travayer apre en lannen ki zot in sakrifye zot fanmir pou travay dan sa letan COVID? Pou napa ogmantasyon dan saler pou bann travayer servis piblik. Pou napa logmantasyon dan allowance pou long service. Mr Speaker, ler nou dir napa, fodre ki napa i aplik pou nou tou. Pa zis en pe ki gannyen. Sa ti kapab espere akoz i pa en ka dirzans. Pep Seselwa pa kont zot logmantasyon, me timing pa bon. Laz pansyon pou sorti 63 an pou ariv 65 an. Eski nou'n byen tenir an kont sa ki nou apel life expectancy, ki vedir an mwayenn laz ki en imen i viv? E pou Sesel, apepre 73 an. Fer sa kalkil, 65 an pou 73 an. Konbyen nou ki pou viv ankor 8 an pou zwir nou pansyon? Eski nou'n get byen kondisyon ki nou bann travayer pe travay ladan? Mr Speaker, sa fodre vreman, vreman revwar sa. Mr Speaker, sa lasistans sosyal ki'n ganny koupe dan en fason brital pa pe fer lazistis nou bann dimoun. Si ti annan labi, rode. Apre, pran aksyon avek sa ki koupab, me pa pini tou dimoun. Mr Speaker, nivo lapovrete in vreman ogmante dan pei. In met lanmen lo pep Seselwa, sirtou sa group pli vilnerab ki napa larzan pou aste komodite debaz, pa kapab fer de bout zwenn. E la mon pa war amelyorasyon dan sa group pou Bidze 2022. Lavi pou vin pli pir ankor. Mr Speaker, i vre ki an zeneral bann biznes pe fer progre, me bann ki pli pti pe rankontre plizyer difikilte dan konpetisyon. Zot anvi bouze, me difikilte i ler pou ganny en loan. Eski sa nouvo fason fer ki'n ganny prezante pou amelyor sa sityasyon? Mr Speaker, Minis in dir ki pri lavi pe amelyore, touris pe ogmante, me mon pe demande akoz ki lo kote La Digue bann biznes pe ankor ganny toufe Akoz ki tou keksoz i bezwen pli ser konpare avek lezot zil, kan nou ganny menm saler pou menm kalite travay? Nou pey menm kantite taks pou menm keksoz. Minis in dir ogmant reveni tourizm par met plis lanfaz pou annan plis servis ek prodwi ki ava ankouraz bann viziter pou depans plis dan lekonomi. Mr Speaker, larealite i pa zanmen parey. Fason fer pe dekouraz touris pou depanse akoz zot pe ganny vole tro bokou, vole dan bann servis ki zot resevwar. Mon donn zis de legzanp bann defi anliny avek tourizm ki biznes La Digue pe fer fas avek. PCR test i kout 2400 a 2500 roupi par kliyan adilt etranze lo La Digue. Mahé pe kout 1700 roupi ou mwens. Ki pe arive alor ki sa kliyan, si i oule fer 5 zour lo La Digue, zot dir non, mon fer 3 zour, mon retourn Mahé pou 2 zour, kot mon fer mon test ki mwen ser. E la ki arive, biznes La Digue i perdi. Mr Speaker, en lot defi se ki bokou kliyan i konplent pri bato pou ariv La Digue ki kout 900 a 1200 roupi depandan lo pri dolar. Alor zot prefere reste lo Mahé e depans tou zot larzan Mahé. Me nou anvi konnen akoz sa gran disparite dan pri. Mr Speaker, mon demande ki Minis i travay avek sa bann propriyeter prive pou ki propriyeter biznes Digwa a ganny en par dan sa biznes 2022 e non pa war zot ganny kit deryer akoz sa bann difikilte vol pe dekouraz bann kliyan. Akoz si nou kontinyen lo menm semen, byento avek louvertir airport pei vwazen, nou bann kliyan pou pran en nouvo destinasyon. Pa zis La Digue ki pou perdi, me Sesel an zeneral. Mr Speaker, mon rekonnet ki i annan en rediksyon 17 milyon 122 mil roupi dan alokasyon Bidze pou Minister Ledikasyon. Pou mwan, sa rediksyon pe kree dout oubyen sispans dan lespri bokou dimoun, sirtou bann paran, akoz la dan sa letan COVID-19, sa Minister pe fer fas avek plizyer sityasyon pli difisil ki zanmen in deza eksperyanse. Olye koupe, sa Bidze ti'n devret ganny ogmante par sa menm sonm ou plis ki'n ganny koupe. Nou pa bezwen al lwen pou war sa rezondet. Si Minis i realis dan son panse e aksyon, i ti pou demann logmantasyon dan sa Bidze pou Minister Ledikasyon. I annan bokou defi deor pou fer fas avek. Me mon demann Minister pou adres bann defi ki bann ansenyan pe fer fas avek, sirtou bann lo La Digue ek Praslin. Nou le war inovasyon dan sistenm ledikasyon, alor ogmant sa Bidze pou kapab realize. Mr Speaker, mon pou nonm enn de defi ki bann lekol pe fer fas avek, ki sa koupir larzan ti pou kapab ede. Par egzanp, administrasyon lekol pa kapab akonpli zot misyon e anmenn inovasyon akoz mank finansman. Ansenyan Praslin, La Digue pe ganny restrikte dan zot mouvman pou deplase pou travay ofisyel akoz mank larzan. Sa i fer ki nou bann ansenyan pa vin azour avek sanzman e nou zelev i ganny kit deryer. Me nou le war rezilta. Mon'n deza koz lo la, e la mon pou demann ankor pour ki sa size deplasman ki vreman itil par bann ansenyan i vin en kopo esansyel ki ganny kouver dan Bidze Ledikasyon toulezan. Plizyer zelev pe ganny kit deryer akoz mank fasilite teknolozi kot lekol. Ansenyan i ganny difikilte pou prepar travay ekstra pou zelev anmenn dan lakour. Ler nou get nou bann zelev ki pa pe ganny goute ou menm en repa so 11er akoz rezon finansyer, Eski morso sa larzan koupe pa ti pou'n ede pou fer ladiferans dan lavi sa zelev kot lekol? Mr Speaker, en total 3.3 milyon roupi pe ganny bidzete e 11.6 milyon roupi an 2022 anba Bidze Lapolis pou renovasyon stasyon Lapolis Santral e en nouvo stasyon Lapolis La Digue respektivman. Mr Speaker, dan sa Bidze, Minis in koz zis lo nouvo stasyon Lapolis La Digue. Me staff welfare, mankman staff pa'n ganny aborde. Staff pa kapab delivre. Staff i ganny transfer, me pa ganny ranplase. Ki mannyer ki zot oule ki sa bann Lapolis pou delivre ler zot overwork e zot welfare pa pe ganny pran an kont? Sa problenm osi pe ariv kot SFRSA La Digue. Zot in ganny promet bokou, me la problenm pe defons plafon e nanryen pa pe ganny adrese. Problenm mankman finans i pli gran retar ki pe anpes zot al vizit zot fanmir lo Mahé. Zot akomodasyon i deplorab. Fodre ki nou tret tou travayer parey, sirtou ki zot in sakrifye zot lakour, zot fanmir pou vin ede lo zil. Ler zot pou demande anvoy lavwa for, zot pou ganny pouse. Mr Speaker, me dan Komite Stage, Minis pou bezwen petet eksplik nou ki pe arive. Akoz nenport ki landrwa ki ou travay, ou annan menm drwa e bezwen ganny kouver parey tou lezot travayer. Mr Speaker, tou sa bann problenm ki sa bann travayer lo sa de zil i rankontre ti pou ede par Onorab Gill pou ganny en reprezantan lo serten komite pou donn plis lavwa lo nou zil ti ganny demande dan Lasanble, me ti ganny rezete. I pa enportan pou sa Gouvernman, me i annan lenportans pou nou lo zil. Tou sa ki bon zot pa oule. Pa bezwen dir ki nou deza annan reprezantan lo zil. Sa bann dimoun ki'n ganny apwente, zot annan zot misyon spesyal pou desarze. Fodre pa konfiz Seselwa lo la. Mr Speaker, sa group zenn ki pli enportan dan pei pa'n ganny mansyonnen, me se zot ki nou pei pe depan lo la pou pran larelev. Eski i vedir ki sa Bidze 2022 napa nanryen pou zot? Apre tou sa bann sikse ki nou bann zenn in fer dan diferan domenn? Eski sa Gouvernman i oule fail sa group zenn la deor? Minis, dan ou repons, mon demande pou eksplik nou ki pe arive avek nou bann zenn? Kote ki zot sitiye dan sa Bidze? Mr Speaker, fodre ki pep Seselwa i tenir kont ki bokou bann proze parey lakaz, semen, drenaz, ki sa Gouvernman pe koup riban, pe pran kredi lo la ozordi, i travay dir Gouvernman US. Lo La Digue, bann proze i selman bann kontinyasyon travay US. Napa nanryen nouvo. Nou dan US, nou fyer nou lakonplisman. Mr Speaker, dan sa bann nouvo mezir ki sa Bidze pe propoze, mon demande ki lanfaz a ganny mete lo latransparans e rann kont san annan koripsyon ki pep Seselwa a war dan sa nouvo Gouvernman LDS. Mr Speaker, pou terminen, mon demande ki sa nouvo Gouvernman i asire ki sa Bidze i pou tou Seselwa, san get klas ou afilyasyon politik, e respe pou tou, sirtou ler Seselwa i annan divers lopinyon e ganny pran ki ou kont sa Gouvernman. Non, nou annan divers lopinyon. E rezilta parfwa i ganny ki sa bann dimoun i ganny fer redundant. Mon demann sa Gouvernman pou fer Sesel vin vreman pou tou son zanfan san eksepsyon. Frer, ser Seselwa, menm ki annan zis 10 manm US dan Lasanble ki pe reprezant zot, nou pou touzour lager pou zot drwa. Nou pa pou zanmen bes lebra. Bann kritik i fer nou vin pli for pou fer pli byen. Nou reste ferm dan nou konviksyon. Nou lalit pou touzour kontinyen. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Onorab John Hoareau. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Minis, bonn apre midi Mr Speaker e tou dimoun alekout. Mr Speaker, i en gran loner pou mwan donn mon repons lo diskour Bidze pou lannen 2022. Sirtou akoz sa Bidze i premye Bidze ki'n ganny konsevwar par ladministrasyon LDS apre sa gran viktwar le 24 Oktob 2020, kot pep Seselwa ti fer en swa kler. Pep Seselwa ti rezet en rezim ki ti ankre dan lakoripsyon e ki ti pe mentenir pouvwar atraver lafreyer lo son pep ki ti'n divize ant ek nou ek pa ek nou. Mr Speaker, sa Bidze i enn ki'n ganny prepare avek bokou prekosyon, bokou refleksyon e bokou klervwayans pou pav en semen ki pou redres nou lekonomi. Ti pou fasil pou Minis vin avek en ladres Bidze kot i ti promet bokou e fer bokou politik bonmarse. Minis ti kapab vin zwe vyolon dan nou zorey oubyen vin dir nou sa ki nou anvi tande. Me sa ti pou iresponsab. Minis pa'n fer sa. In vin avek en Bidze ki byen kalkile, enn ki pran kont difikilte ekonomik koze par pandemik COVID-19. Enn ki pe met an plas bann striktir ekonomik byen fonde ki pou aport nou pep bokou fri dan bann lannen ki pe vini. Dan en lot mo, i pe met tou zengredyan ansanm pou kwi sa gato dan lannen 2022 e ansanm nou a kapab benefisye en morso 2023. Se pour sela ki nou bezwen annan en pe pasyans pour sa lannen. Parey Minis in fer resorti, nou'n sorti dan intensive care, me nou ankor lo ward. Nou pa ankor geri konpletman. Mr Speaker, en progranm vaksinasyon lamas e reouvertir nou airport in permet lakantite viziter ogmante sorti 7,000 pou premye 3 mwan 2021 pou vin 134,000 a lafen Oktob. Avek nou lekonomi ki'n konmans rekipere, in fer plis ki 366 milyon dolar rantre dan nou sistenm banker. Ki sa i vedir pou dimoun dan mon distrik? Pou sa 15 vander ki desann bor lanmer pou met zot latant kot sit Bazar Labrin e vann zot prodwi artizanal, i vedir manze lo latab pou zot fanmir. Pou sa bann travayer lotel Savoy, Coral Strand, ki ti pe ganny lanmwatye saler komansman lannen, i vedir en lapey plen e an plis ki sa, en benefis service charge tou le mwan. Pou bann pti letablisman touristik e restoran parey kot Guest House Madanm Moustache La Batie, kot Jessie Guest House dan Beau Vallon Santral, kot restoran Boat House, kot Cocktail Bar Beach Shack, kot Baobab Pizzeria, biznes in repran avek en viger ekstraordiner. Tou sa bann landrwa i donn lanplwa Seselwa e pey taks pou pei fonksyonnen. Bann tour operators, drayver taksi e bann ki ofer ekskirsyon in reantre dan biznes. Mr Speaker, se sa ki Prezidan Ramkalawan avek sa Gouvernman LDS in sanze ler in vin o pouvwar. Pou bann ki pa vwar sanzman, ouver zot lizye en pe. Par kont, si US ki ti pe gouvernen, sa pei ti pou ankor fermen, Seselwa pa ti pou'n ganny garanti en lapey tou le mwan, parey Minis Loustau-Lalanne ti averti Lasanble avan son depar. Tre probab, nou ti pou bezwen pe viv lo lasarite enternasyonal. Mr Speaker, malgre lannen prosen pou napa bokou lakaz ki pou ganny konstri e pou napa logmantasyon lapey, mon konvenki ki nou pep pou konpran ki lo size lakaz, negosyasyon avek Gouvernman Lenn i ankor pe kontinyen pou en grant pou 3,000 lakaz. Nou bann dirizan i touzour reste pridan pou fer bann negosyasyon ki bon e ki met lentere e souvrennte Sesel avan tou. lo size logmantasyon lapey e 13yenm mwan saler. Mon konvenki ki nou pep pou konpran ki ler nou pret larzan parey nou'n prete avek IMF, nou pa kapab depans an bonnavini e sirtou konmans ogmant saler. Nou lobligasyon se pou fer sir ki tou travayer dan Gouvernman i ganny omwen en saler sak lafen di mwan. I parey dan lakour ler ou'n bite e ou demann en pti loan pou fer de bout zwenn. Ou pa konmans depans an fou, me ou aste bann komodite ki pli enportan pou ou viv. Ou pa pran sa menm larzan pou al konze Dubai. Okontrer, ou gete ki fason ou pou kapab tenir sa pti kas ek sou pou fer ariv lafen di mwan prosen. Mr Speaker, se sa kalite refleksyon ki nou anvi nou pep i fer pou konpran sityasyon reel nou pei. Mon bann frer, souvandfwa granmoun i dir, pasyans i geri lagal. Pa les bann fo profet e bann politisyen iresponsab bat zot latet. Bann ki le fer krwar ki zis ek zot labous zot kapab plati tou sa montanny e fer isi e fer laba, kan zot, ler zot ti o pouvwar, zot ti zis ranpli zot pos e anbeli zot lekor. Sa menm group dimoun ki lepep an grann mazorite ti rezet zot prensip le 24 Oktob 2020, ozordi zot pare pou abes dinyite nou bann frer ki annan problenm sibstans e dir zot al kriye obor lorloz ki zot lafen. Apre donn zot R300 pou zot al rod en laliny. Sa pou mwan i politik degoutan. Ozordi i annan travay pou tou dimoun ki le travay, menm si petet i pa ou swa prefere. Sa ki lafen i bezwen leve al travay. Apre tou Labib i dir nou, i fer nou rapel ki ler ou ed ou lekor, Bondye i a ed ou. Mr Speaker, linite parmi nou pep i lakle pou nou sikse. Nou sanse pou viv dan enn parmi bann pli zoli zil o monn, parey nou preanbil nou Konstitisyon i fer nou mazinen. I nepli letan pou nou polarize. Se selman ler nou travay ver menm lobzektif ki nou pou kapab reisi. Fodre nou pa zanmen oubliye ki lafors en tim i pli for ki lafors en zwer. En zwer pa fer en tim. Pou nou lekonomi ki ankor tre frazil revin lo menm nivo par rapor avek 2019, i enportan ki nou pa vid delo bwi lo nou pye diri. Mr Speaker, malerezman ler Lopozisyon i esey kree enstabilite atraver protestasyon par en pti group dimoun ki pe konsonm lalkol dan lavil, i fer touris per e krwar ki zot pa an sekirite dan nou lavil. Ler nou vwar aktivis sa parti i konpromi dan lesey pou met bonm lo stasyon petrol Grand Anse, i fer nou pep per e fer nou demande ki pe arive avek nou koezyon sosyal ki ti egziste. En lafyerte Kreol ki nou'n zwir ler LDS ti dan Lopozisyon. Sa ki ensit vyolans e menas nou bann dirizan. Sa ki vol touris e menm pran larzan touris lo fo preteks, i fer bokou ditor nou repitasyon nou pei. E sa i annan potansyel pou tap nou lekonomi tre for e fer nou retourn aryer. Dan mon distrik, nou pa'n ganny eparnye. Gouvernman in azir avek bonn fwa pou permet bann ki i annan en pe fri e en pe koko pou met en latab obor lans e vann avek touris pou ganny en dipen. Me ki nou vwar arive? En koko i ganny vann R200. Labour koko i ganny kit lanmenm ater partou kote. Lager drog devan kliyan, zot ensilte touris ki pa aste zot koko, e menm zot griy pwason e friyapen pou vann ek touris dan fey vouloutye, san pran kont okenn prensip lasante e lizyenn. Ler Lotorite Distrik i sey met zot an rezon, zot ensilte. Mr Speaker, si nou lafors Lapolis pa pran ka avek sa bann fouter dezord, tou sa zefor ki Gouvernman pe fer pou refer nou lekonomi debout pa pou abouti. Mr Speaker, mon tre rekonforte pou tande ki avek sa Bidze 1.03 bilyon ki Sekter Ledikasyon in gannyen pou permet annan en revolisyon ver ledikasyon finansyel, biznes e nimerik. Souvandfwa dan ledikasyon konman en edikater ou poz sa kestyon filozofik, ki rol prensipal en sistenm ledikasyon ki en Gouvernman i vin avek? Atraver sa Bidze, nou'n vwar klerman ki larepons sa kestyon. Larepons se pou prodwi sitwayen ki pou kapab diriz sa sosyete ver sa desten ki LDS in vizyonnen dan son manifesto. En sosyete demokratik kot konnesans finansyel, biznes, teknolozik e nimerik i pou pous nou ver modernizasyon e devlopman soutenab. San gran depozit materyo brit, prenon kont ki tourizm i en lendistri frazil e resours pwason i kapab fini si nou pa fer atansyon, pa reste nou gran swa. Vizyon nou Prezidan se ki devlopman nou kapital imen e lendistri servis i pou bezwen vin sa lafors pli for dan lekonomi nou pei dan lefitir. Mr Speaker, menm si i reste bokou travay pou fer pou lev nivo disiplin e standar dan nou bann lekol, mon konvenki, mon kontan pou vwar ki Minis Ledikasyon i reste angaze pou promouvwar en sistenm ledikasyon kot bann lekol i vin otonom. Atraver bann deba dan nou Lasanble, Minister Ledikasyon in promet pou garanti tou sipor posib pou permet bann lekol pran bokou linisyativ pou lev kalite ledikasyon. Solisyon pou bezwen sorti dan lekol li menm. Sa nouvo stratezi pou permet tou zanfan epanouir e ranplas bokou bann travayer etranze ki pe konsonm bokou sa deviz ki rantre dan nou lekonomi. Sa transformasyon pou met Sesel lo map lemonn dan la menm fason ki Singapore ti bouze sorti konman en lekonomi riral pou vin en lekonomi avanse e modern. Sa i vedir ki mon zanfan, ou zanfan pou nepli war drog konman en solisyon pou zot problenm. Sa gro nyaz nwanr pou fannen e nou zanfan pou reganny zot rev. Lavenir pou ofer zot en nouvo lorizon avek bokou loportinite. Parey Prezidan i toultan kontan dir, the sky will be the limit. Nou pou donn zot tou loportinite, me se a zot pou servi sa bann loportinite byen. Sa zenerasyon ki fer gran lake devan bis methadone e ki'n vin vyeyar menm avan zot vin zenn, pou reste zis en memwar dan lepok gouvernans SPPF US. Mr Speaker, nou bezwen salye zefor kontinyel ki nou Lapolis ek nou Coast Guard pe fer pou kontrol lenportasyon drog par bann Escobar. Avek en Bidze R11 milyon pou renovasyon bann fasilite sportif ki Gouvernman US in les abandonnen, Gouvernman formen par LDS pe montre son langazman ver devlopman spor e lazenes. Mr Speaker, nou lazenes ti'n ganny oubliye. Dan Gouvernman presedan, zot ti ganny lenportans zis avan eleksyon. Zot tou zot ti ganny en pti call ki dir zot Msye Faure in anvoy mwan call ou pou demann ou si ou pou donn li en sipor. LDS i valoriz bann zenn. Devlopman e renovasyon bann fasilite spor dan distrik konman lo nivo nasyonal se laprev langazman nou Gouvernman. Fodre ki bann zenn i sezi loportinite pou viv en lavi sen e aktiv. Zot devret vwar spor konman en lwazir e en sours lafyerte pou devlop zot o maksimonm e menm reprezant nou pei aletranze. Pou bann ki deza pe fer li, mon le dir zot felisitasyon. Pou bann ki pe mazinen pou pran spor serye, mon pe donn zot mon lankourazman. Pou bann ki lo sibstans, mon pe dir zot i pa ankor tro tar, swazir spor. Pou bann ki ti a kontan konmans demars pou ouver en klib sportif, ankor mon pe envit zot pou vin kot ladministrasyon distrik e nou a gete ki fason nou kapab asiste zot. An tou, 1.53 bilyon pou al anver lenvestisman kapital. Sa i reprezant 0.5% an plis ki lannen pase par rapor avek nou GDP. Avek sa larzan, nou pou vwar en nouvo lopital state of the art La Digue, ki pou benefisye tou zabitan La Digue, enkli viziter lo sa zil. Malgre ki son MNA ki sorti dan parti US ti organiz en petisyon pou boykot sa. In fer sa senpleman akoz 43 an ki US in promet La Digue en lopital, me zanmen in delivre. Ler LDS i delivre sa zis dan en lannen, i kanmi e i pa konnen ki i pou fer. Mon konvenki ki zabitan La Digue pa pou bliy son petisyon an 2025. Mr Speaker, sa larzan pou osi fer lezot devlopman ki enkli en sant reabilitasyon, fasilite bazar dan plizyer distrik, Ice plant pour peser e fasilite por Praslin. En ler ou a krwar LDS in vin sinonim avek les devlopman Sesel. Se sa kalite sikse ki grat bann dirizan US e fer zot azite parey demon dan dife. Mr Speaker, dezormen avek Lazans Lenfrastriktir ki nou'n pas son Bill tou resaman, Gouvernman pou fer sir ki tou son bann proze i realize. An plis ki sa, sa Lazans pou fer sir ki tou bann batiman Gouvernman i ganny byen mentenir. Rol sa Lazans i vreman enportan akoz souvandfwa Gouvernman i bezwen depans bokou plis larzan pou renovasyon ler bokou lenfrastriktir i delapide san mentenans. Mr Speaker, mon le osi akeyir lanons Minis kot in deklare ki diskisyon pe ganny fer avek lakonpannyen Visa pou redwir komisyon lo tranzaksyon kart Visa ki labank i donn son kliyan. Sa pou fer ki bank charges i a osi redwir. An dizan sa, mon le osi propoze ki Labank Santral i get dan posibilite pou annan en platform lokal ki kapab interface avek tou bann labank lokal pou tranzaksyon kart. Si sa i vin posib, Visa kart i a ganny servi zis pou tranzaksyon enternasyonal. Sa i ava redwir plis larzan ki ganny peye avek sa lakonpannyen. An fezan sa, en lakonpannyen lokal ki kapab donn sa servis i a osi benefisye, tandis ki lekonomi i a war en bes dan foreign exchange outflow. Mr Speaker, avek logmantasyon dan lakantite vol e pasaze ki servi airport, e avek zefor pou anmenn plis lefikasite lo servis ki Ladwann i fer, bokou dimoun pe demande ki en fasilite kot ou kapab fer en bill of entry dan larive airport e pey lanmenm i neseser. Sirtou letan en pasaze i debarke avek sirplis bagaz ki son travel allowance i permet. An se moman pasaze i bezwen kit son bagaz an plis lo airport e al fer dokimantasyon Victoria. Sa i pran ankor en semenn avan i kapab retir son bagaz. Ansyen Minis Finans, Dr Larose, ti toultan fer nou konpran ki perdi letan i kree lenflasyon. Mr Speaker, malgre sa Bidze i enn ki pe met an plas bann fondasyon olye aprouv nouvo depans lo nouvo proze, mon fyer ki zabitan Beau Vallon pa'n ganny oubliye. En nouvo bazar avek SFA pou ganny konstri. Dezormen sa i a fer ki pou annan pli bon servis e lizyenn kot pwason e posibleman legim i a ganny vann. Mon konnen ki bokou kestyon pou ganny demande lo size devlopman Bazar Labrin e proze flat Pascal Vilaz, vi ki nanryen pa'n ganny anonse dan sa Bidze. Mon le donn mon garanti ki Minister ki responsab pou lantreprenarya e Minister pou Lenfrastriktir pe travay ansanm pou met devan en plan pou sa landrwa. Model devlopman i pou enn ki Gouvernman e sekter prive pou kolabore. Alor mon pe zis demann zot pou pran en pe plis pasyans ziska sa travay i ava akonpli. Mr Speaker, pri komodite e pri lavi i en size ki tous tou dimoun. Apre tou, ris ou pov, nou tou nou antre dan menm magazen. Malgre bokou zefor e desizyon enportan ki Gouvernman in pran, tel ki met an plas en flat tax rate 15% lo profi ziska 1 milyon e 25% lo profi par lao 1 milyon, donn amnesty lo sirsarz bann biznes ki dwa SRC, stabiliz pri Dolar lo en to 15 roupi, pri bokou komodite e servis i reste o. I vre ki pri kontener, fuel e transportasyon in ogmante. Me marsan i bezwen rezonnab lo lafason ki i fer profi lo kliyan. I malere ki bokou fwa bann kou ekstra i zis ganny pase lo kliyan, tandis ki marsan i kontinyen fer kantite profi, business as usual. I vre ki napa personn ki kapab regle zot pri, akoz nou dan en marse lib. Me zot devret annan en remord konsyans pou lakominote ki zot servi. Mon mesaz pou zot se ler letan i bon, nou tou nou benefisye. Me ler zafer pa tro bon, annou pa touye. Mr Speaker, Minis in osi fer resorti dan son ladres ki avek lentrodiksyon RRP, par STC in kree stabilite dan pri serten komodite. In osi anonse ki in annan en rediksyon 7% lo komodite esansyel dan klas 1. Sa i montre ki STC i pli serye e pe zwe son rol koman sa laboutik ki pe fer sir ki Seselwa i ganny bann prodwi de baz a en pri abordab. Par kont Mr Speaker, mon krwar ki ler STC i rekonsilye son kont a lafen lannen, si in fer serten profi, get dan posibilite pou ogmant lakantite lartik ki tonm dan klas 1, vedir bann komodite ki ganny sibvansyonnen. Sa i ava anmenn en benefis direk pou konsonmater. Sa rebalansman i neseser sirtou dan bann letan ki napa logmantasyon lapey. Pri delo ek elektrik i reste tre ser e pou nou pep e i tap tre for lo Bidze lafanmir. Mon krwar ki in plis ki ler pou annan en rekomandasyon Planning ki fer li mandatwar pou tou nouvo lakaz annan en pano fotovoltaik e en basen pou ranmas delo lapli. Si mon rev i vin en realite, sa i ava ede pou koup kou litilite domestik, redwir nou carbon footprint, diminyen lenpak lo sanzman klima, redwir nou depans lo fossil fuel, redwir depans deviz etranzer, osi met Sesel pli o ankor lo podyonm enternasyonal koman pei ki'n fer plis mezir drastik pou sov nou planet Later. Mr Speaker, menm si napa logmantasyon dan lapey sa lannen, Minis Finans avek DPA in konmans en legzersis pou revwar bann striktir saler e koriz bokou bann disparite ek fot. Sa pou permet dimoun ki pe ganny allowance pou dezormen war sa allowance vin en parti son saler. Mon bann frer, sa pou donn zot en lavantaz ler zot pe al demann en loan avek labank. Zot saler pou vin pli o e zot pou kapab ganny akse avek plis finans. Mr Speaker, pou konklir, mon pou eksprim mon sipor pou sa Bidze akoz mon konnen ki sa Bidze pou permet Gouvernman etabli labaz son transformasyon. En transformasyon ekonomik e politik ki pran kont laspe devlopman kapital imen atraver lanfaz lo ledikasyon finansyel, teknolozik, biznes e nimerik. En transformasyon ver modernizasyon. En vizyon ki LDS i annan pou Sesel. Sa Bidze pou osi permet lepanouisman nou pep, konsolid travay ki LDS in konmanse pou angaz e responsabiliz nou pep. I pe met an plas tou bann mayon enportan, enkli bann Lalwa ki pou permet devlopman soutenab e lagrandisman nou lekonomi. Mr Speaker, nou pa'n pran gouvernans dan en letan ideal. Wi, i annan bokou keksoz pou aranze e bokou keksoz pou met annord. Nou pep i bezwen realis avek zot lekspektasyon. Nou zis annan 1 an dan en manda 5 an. Rome was not built in one day. Mon konvenki ki sa gato ki pe ganny kwi pou anmenn bokou dan lefitir. Me san linite, nou pa pou reisi. Ser zanmi, annou pa ekout fo profet ki le diviz nou. Nou pe viv dan en sel Sesel, en pti pei beni avek en kiltir metisaz. Annou met Sesel avan tou e tenir kont bann lafors ki reini nou e fer nou fyer koman en Seselwa. Mersi. Mersi. Mersi Onorab. Onorab, mon fer en pti komanter lo ou diskour. Ou ti fer en referans, mon krwar, avek MNA La Digue, an dizan ki i ti kont konstriksyon lopital. Dan son labsans, mon pou zis met en pti remark lo la pou dir, mon rapel ti annan en zafer petisyon lo lanplasman ki lopital pou ete. Alor mon krwar i pa totalman fer pou dir i ti kont konstriksyon lopital. Mon eklersi sa pou zabitan La Digue dan son soz. Mersi bokou si mon pa'n mal enterpret ou parol. Mersi. Mersi Mr Speaker pou sa pti eklersisman. Mersi. Wi, i pli bon ou pa enteronpe, nou a fer li koumsa. E annou zis kontinyen evite fer lakizasyon personnel, mon krwar sa i pas tre byen. Ler zot fer zot pwen, i sorti byen san sa pti ensilt adisyonnel oubyen akizasyon adisyonnel. Mersi. Nou a pas lo Onorab Nady Zialor. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Minis, Manm Onorab, ser, frer, lepep Seselwa, bonn apre midi. Ozordi i a fer mon dezyenm Bidze ki mon adres isi dan sa Lasanble, Right of Reply, konman en sitwayen Seselwa e konman en Manm ki pe asiz lo en seat proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal Sesel. Pour mwan, mon pe regard sa Bidze pour 2022 konman en premye Bidze pour nou Gouvernman. Mr Speaker, mon konpran. Mon konpran ki politik popilis i tre fasil pour prese. Mon konpran ki i sitan fasil pour nou asiz dan en kwen e fer kritik, me pa donn okenn rekomandasyon, me pe zis priye pour ki i annan destriksyon e dezas. Me mon osi konpran ki apre ki mon'n ekout Minis Vandredi le 12 Novanm, mon vwar en Bidze ki non selman pe met en fondasyon e en rekonstriksyon pour ki nou kapab konsolid nou pei, me mon vwar en Bidze ki baze lo nou bezwen, me non pa lo sa ki Sesel i anvi. Mon vwar sa Bidze konman en Bidze ki pe anmenn nou ver realite 2022. Ler Minis, atraver ou Mr Speaker, i dir ki nou sorti dan ICU e nou'n ganny transfer lo ward, nou'n rekipere, me nou pa ankor geri. Sa i senpleman par lefe ki nou pe demann prete larzan ki nou napa pour nou kapab depanse. E nou depans, mon repete, nou depans i merit baze lo sa ki nou bezwen. Me par kont, zour ki nou ganny desarze dan lopital, e la nou'n ganny geri, e la dokter i a deklar nou konman nou'n ganny geri, la nou ava depans lo sa ki nou anvi dan en fason responsab. Minis in soumet devan nou Lasanble en Bidze ki pou asire ki Gouvernman i zwenn son bann target e merit. E la, pandan ki serten i kontinyen fer politik popilis, pou kontinyen sa politik popilis, nou konnen ki pou kontinyelman ganny verse dan tou form okour sa 5 an. Akoz dapre zot, Seselwa in ganny anbete. Me nou dan LDS, mon repete, nou dan LDS, nou reste focus e nou reste konman en travayer ki pou kontinyen anmenn Sesel lo sa lot nivo, me pli enportan, lo son lipye. I tris. Nou pa kapab kontinyelman pe demann avek travayer Seselwa e travayer servis piblik pou kontinyelman fer politik dan letan travay, pandan ki Seselwa li i pe egziz en meyer servis. Sa ki enportan, se ki letan ki nou tann dir napa, pa'n gannyen, nou lafen, napa travay, servis piblik, travayer pe ganny viktimize. Nou Gouvernman, nou'n menm tann dir restriktirasyon, i annan ki'n ganny pouse. Me nou Gouvernman in fer sir ki tou travayer dan servis piblik i garanti en saler pour lannen 2022. En sonm 3.10 bilyon roupi in ganny mete dan Bidze lannen prosenn pour garanti saler tou travayer dan servis piblik. Sel keksoz ki Seselwa pe demande, ki servis piblik i delivre e i travay dan lentere Sesel. Mr Speaker, souvandfwa dan mon bann deliberasyon, mon'n toultan dir ki progre en pei i ganny mezire lo lendepandans e lepanouisman son pep. Fer nou pep vin depandans lo welfare pa vedir progre. Gouvernman i reste konvenki ki nou kapab tir nou pep lo depandans welfare e fer li vin endepandan. Nou focus se asiste bann dimoun ki merite. E la mon anvi redir ankor avek lepep Seselwa, baze lo ladres Minis, ki dan Bidze 2022, en total 1.44 bilyon roupi in al pour Lazans Proteksyon Sosyal. Sa pour kouver benefis retret, benefis dezabilite, envalidite, home carer, sa safety net ki souvandfwa i ganny koz lo la. Mr Speaker, sa ki nou, nou pe dir, se ki sa ki merite pa pou ganny kit deryer. Nou reste focus dan redinamiz nou sistenm ledikasyon. Annefe, apremidi mon rekonforte pour mon vwar ki LDS i en Gouvernman ki krwar senserman dan inclusivity. Atraver ou, Mr Speaker, Minis, i avek bokou optimizm ki mon akeyir lanons ki Minister Ledikasyon pe regard posibilite pour modifye fasilite dan omwen enn oubyen de lekol ki a kapab konmans resevwar bann etidyan ki otreman kapab. Lanons ki Minister Ledikasyon in deza enkorpor lekol pour bann dimoun ki annan problenm tande dan son portfolyo e ki demars pe ganny fer pour osi enkli bann zanfan otizm, sa, Mr Speaker, i montre mwan ki Gouvernman LDS i krwar dan legalite loportinite. Having said that, mon anvi azoute ki i annan en nesesite pour annan en revizyon dan curriculum lekol pour met li azour avek realite ozordi. E pour ki i ava en lenvestisman lonterm, kot mon panse sa i ava redwir depandans lo travayer etranze a lavenir, si letan nou pe fer curriculum, nou osi regard market demand. Mr Speaker, mon profit sa lokazyon pour mwan lans en lapel avek tou etidyan, tou paran, nou kominote an antye, pour ki annou pa zis regard ledikasyon konmsi nou zis antre e nou sorti, me regard li konman en lenvestisman. Alors, dan sa ka, fodre pa nou bliye ki i annan 1.03 bilyon roupi ki'n ganny mete dan Bidze Minister Ledikasyon. E sa i senpleman en moman pour nou dir avek nou sistenm ledikasyon ki nou bezwen annan rezilta, Mr Speaker. Depi o konmansman ki mon'n form parti Linyon Demokratik Seselwa, mon'n toultan dir ki mon krwar dan en kominote ki ganny empower avek resours pour ki i tous tou dimoun a la baz. E nou fer sa pour ki i anmenn en diferans dan lavi sa bann dimoun. Malgre tou politik popilis, ozordi mon anvi salye Departman Kominoter pour sa transformasyon remarkab ki'n ganny anmennen dan tou distrik dan Sesel. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pe ganny en alokasyon 20 milyon roupi pour bann pti proze kominoter, konpare avek 10 milyon roupi ki ti dan Bidze 2021. E la mon anvi lans en lapel avek ou, ki swa ou reste dan distrik Grand Anse Mahé, Port Glaud, Beau Vallon, La Digue, Silhouette, Grand Anse Praslin, ou menm Baie Ste Anne, les 2022 vin sa lannen kot tou dimoun i angaze pou fer bouze zot kominote. Mon krwar dan devlopman e mon krwar ki nou kominote i reste sa lakle ki pou anmenn sa transformasyon. Mr Speaker, ozordi nou pe vwar diferan lesey pou met otaz sekirite nou pei. Mon sezi sa loportinite pou kondann sa bann tel aksyon. E la mon pa pou kapab fer mon lentervansyon san ki mon fer mansyon pou Departman Lapolis. I en Departman Lapolis ki mon anvi tir mon sapo pou zot apremidi. Parske Seselwa in vwar en transformasyon dan lafason ki zot operate e rezilta ki zot pe anmennen malgre tou defi. Avek renovasyon kot stasyon Lapolis Santral e renovasyon La Digue respektivman, sa i ava permet ki nou bann zofisye i ava travay dan en lanvironnman pli konvenab e konfor, pour ki sa travay ki zot pe fer i reste en travay nob e rezilta. Mon pa pou kapab delivre en repons Bidze san ki mon fer resorti sa travay formidab ki Departman Foreign Affairs ek Tourizm pe fer. Zot in anmenn plis ki 133,000 viziter Sesel. En pti pe plis ki 300 milyon dolar in pas dan nou sistenm banker. Sa Mr Speaker, in ed nou pou sorti dan ICU pou nou ariv lo ward. Malgre sa, i annan serten ki vwar politik popilis pou fer avek. Par kont, depi ler mon'n rantre dan sa Lasanble, lanplwa in en size ki'n toultan ganny politize isi dan sa Lasanble. Me lanplwa i reste sa lakle ki si vreman nou anvi donn nou pep son lendepandans, nou bezwen kontinyen fer lenvestisman. Zis apre ki Minis ti'n delivre son diskour Vandredi, parey mon labitid, depi ki mon'n pran en sez proporsyonnel, mon reste konekte avek bann departman e lazans. Mon ti ganny sans temwanny en group dimoun ki ti pe rantre dan en reskilling program dan lenformasyon teknolozi. E la ti annan zenn aze depi 17 an e adilt aze 47 an an montan. La mon'n vwar ki degre zot antouzyasm ti annan lo zot figir. E sa mon anvi reasir zot ki dan Bidze 2022, provizyon in ganny fer pour R5 milyon pour reskilling program e My First Job. Petet mon a profit sa lokazyon pour mon redir sa ki mon ti dir avek sa group dimoun letan mon ti vwar zot avek lepep Seselwa apremidi. Sa se ki i pa zanmen tro tar pour nou reaprann e reskill. Nou tou nou bezwen parfwa readapte avek sitiasyon otour nou e sa i enkli lanplwa. I enportan ki Gouvernman i kontinyen met an plas bann mezir e adopte bann stratezi pour amelyor bann skill ki lekonomi i bezwen. Sa ti ou parol Minis, e pour sa ou ganny tou mon sipor. Departman Lafanmir i en departman ki pros obor mon leker. I enn bann Minister ki'n annan bann sanzman signifikan. Annefe, isi menm dan sa Lasanble, mon'n ganny dir a plizyer repriz, lot kote latab, konmkwa ki mon pa'n defann ase lentere bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Senpleman, pa tou dimoun ki adapte avek sanzman. Me mwan mon konnen ki mon'n travay sanses pour mon donn lanmen anmenn sa nouvo vizaz pour sa group dimoun isi Sesel. Finalman, pou annan en nouvo sant ki pou ganny met an plas kot vokasyonnel North East Point, en keksoz ki nou'n espere pour plizyer lannen. Resaman, in annan lamannman dan Lalwa, tel konman Physical Planning Bill, e sa mon ti ganny sipor LDS, selman LDS, lo sa kote latab pour ki vreman nou anmenn sa transformasyon. Exemption dan tax pour bann lekipman adaptative ki pe rantre dan pei pour sa group dimoun. Wi, Mr Speaker. Mon'n menm fer li mon devwar pour mwan al lo baz kominoter pour regarde ki diferans ansanm nou kapab fer dan lavi sa group dimoun. Mon reste konvenki ki nou kapab kontinyen empower sa group dimoun pour zot kontinyelman rezouir drwa egal dan nou sosyete. Sa i reste mon misyon e sa departman pou ganny tou mon sipor. I nepli tan pour nou kontinyen demande "Who moved my cheese?" Me plito adapte avek sanzman, antisip sanzman e fer sanzman, vin sa sanzman. Pour nou kapab ariv ver sa Sesel ki nou anvi, nou bezwen konmans en Sesel ki nou bezwen. Pour konkli, wi, pou annan bann desizyon ki pou fran e for, ki ti merit ganny pran yer, me nou bezwen fer li ozordi. Sa Sesel ki nou ti bezwen, oubyen ki nou bezwen, i depan lo sakenn de nou. Ankor enn fwa, mon anvi reasir sa dimoun aze ki ou pansyon ek ou carer i garanti. Mon anvi asir sa dimoun ki dokter in sertifye ki annan en problenm medikal ouswa en dezabilite, ou benefis i garanti. Mon anvi reasir sa travayer servis piblik, Gouvernman pe fer tou provizyon pour revwar sistenm tax e striktir saler. Pour 2022, ou saler i garanti. Bann proze mazer i reste en priyorite dan Bidze 2022, Mr Speaker. E la, plizyer proze pour benefis plizyer distrik. Par kont, manda Prezidan Wavel Ramkalawan i pour 5 an. Wi, son manda i pour 5 an. I annan ankor 3 an pour nou anmenn sa bato. E sa kaptenn pa pe drive. Mon mesaz se les Wavel Ramkalawan travay. Sa bato pou arive dan por, Mr Speaker. Pep Seselwa, pa les personn derout nou. Annou reste focus pour fer Sesel pli fyer ki yer. Tou nou sakrifis pou pe anmenn nou ver en meyer demen. Mwan, ansanm avek ou, nou reste konvenki ki nou demen pou pli kler ki ozordi. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Avek sa moman la, nou a pran en poz e nou a repran deba 4 er.